O din an arc'hant. N'eus ket arc'hant. Ok, evit warc'hoazh dek euro, sklaer eo? Ya. An arc'hant 'teus? N'eus ket dek euro met pemp euro. Evit warc'hoazh, 15 euro hag an devezh war-lerc'h dek euro. A-du. Ma sell 'ta piv. Haha, Eric eo n'eo ket. Ya. Petra 'teus, Eric? Netra. Me eo un dra bennak 'teus. Ar pevar kozh a zo an Met n'eo ket mat, perak ne teus ket lavaret a-raok? Grevus eo. Ya, me a oar. Deus, me zo vont d'ar lavar Non, d'ar non, ne rin ket. Mais perak 'teus ket c'hoant? Lâret 'm eus da maman ma ma zad e oa arellet. Maman ma ma zad 'neus lâret e oan o vont da cheñch skol. Me 'm eus ket c'hoant da c'houzañv muioc'h. Ha trugarez da vezañ sikouret Youn. Me zo un tammig trist. Ya, me ivez zo trist peogwir n'en em wele ket ken. Met d'an nebeutañ ne wele ket Antoine, Anthony, Luc hag Gabin ken. Kenavo Eric, chañs vat. Kenavo Youn. Gallout a reomp c'hoari ganeoch? Ya. Digarez, me 'm eus ket graet a-ratozh-kaer mont a ra mat.